Horas madihita saluhutna naing mulat tama cara parminggot tadi bagasan sadarion tapara dima dirita martangiang nahoho mahita di inganat tabe martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 175 ayat sada rodi ayat 3. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadian atu mapalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh di batado anakna gabe pardingganan taringot tu dosata, hamu aliak kadongan, molo songoni dihaholongi di bata hita, ikon dohot dohita marsiha holongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan di bata pargogo na sohatu dosan, amanami na di banua gijang, mau liate marohanami tuho ala di lehon ho anakmu nasa sadai tuhami, jala di palua ho hami sian kongkoman ni sibolis, hupangido hami matuho, say ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusaan dohot hagugutan, say sesama dosa nami dohot pangalausian nami di hatam na badiai, say parbadiai marohanami marhite-hite todim,
jala pamasuk kami Tuhan uluan sogot, asa pujian nami hodisi rodi saliling ni lelengna, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di parminggota sadarion, ima patik parjulo sahat rodi patik pasapuluhan. Patik parjulo, ahudo jahuba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na bagasan aek na di toro ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang sioloang. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata yang gosoture dalana, ai hona uhum na dosogot akkana marsiniang di goarna. Patik paopaton, ingot hamu mapabadiahon hari minggui, dina onom ari maulah hamu nasa silwanmu, alai anggo parit patuhoni, ari paradiana ni Jahoba di Batam doi, dan jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di panahanmu, ro di pangisi ni hutan, ni halak pe namang ibati hutam, ai dina onom ari do ditopa debata langit dohot tano, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di hari kaputohoni, dibaheni do ubahena di pasu-pasu di bata Jehoba ari paradian nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon munatorasmu asa martua ho, jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jehoba di Batam diho. Patik paunophon, unang ho mangumun. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik paulahon, maunang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakkon hata nasututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado pedok ni dibata taringot tu patikna nasapului odo
Ahudo jahuba di batam ninna di batata pargogo naso hatu dosan jala parrimas siluluhon dosa niamana tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinoparni akkana sogoro hadiau alai asido rohaku diakkana maribu-ribu akkana marholong ni roha diau asa mangolu naso mangalosi patiki ido sahatna atong rak mangido gugu mahita sian tuhata debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahong batu patikmi amen.
Wadopan ni debata tatopoti ma dosata. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai mar pangulaki maroham midahami. Dibaheni sai sesa madusanami. Dang adong nahu pangasahok kami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akanak hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tabigema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akana sadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debatan ni Gijang. Amin. Tabigima hatani dibata epistel di Mingguta sadarion imana tersurat di pasal men 50 sada ayat sada rodi 10 ede sian si David Uju naro panurirang ni sangatan manopot ibana dungi parjolma nae Batseba. Asima roham diau ale Jehovah hobar tu denggan di basam saya sesama akka pangalau siokku hobar tu godang ni asini roham. Las setutu maau sian cacetohku jala payas maau sia dosaku. Ainunga huboto akka pangalau siokku jala setong do soson di jolokku dosaku. Dopakho sabing doau mardosa jala najat situtu do di matam nahulahon asatung bonarho di bagasan padohamu pita di bagasan panguhumu. Tongondo di bagasan hajahaton doau tubuh jala di bagasan dosa di jakon dainang ahu. Sitong ni roha di bagasan do tongon loman ni roha atong pabotohon na bagasan rohaku. Sayurasi mau
sian dosaku marhite-hite sanggul, asa tung ias au, saiburi ma au asa sumaksak au sian itak. Saya patu begehon matu au hasonangan dohot lasni roha, asa marolop-olop holi-holi akan naung ginupuanmu. Ida sahatna martua doakan atau mangihon hatani di bata jalan au peopsa. Amin.
Tahatiddakon ma haporsiautai songon na hinatiddakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatudusan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadei iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean santon di perbadia adorang so habubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanu turun di tano dung au porsea di tahun di parbadia jalarong sadahuria na badia do dihatai na mandok mulak mangolus sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na surasuda amen.
Horas marita saluhut na manginang. Tikting namasa di minggu tanggal 11 September 2022. Guar ni minggu, ima minggu pasapuluh toluhon dung Trinitatis. Topik ni minggu, dilahalo mohon debatado hamuan ni roha. Napaduahon parhobas na mga radoti di bagasan sa mingguon boy ma tabereng di warta jemaat. Patuluhon, tikting namasa, parjolo, pelian tujolo, sadarion minggu tanggal 11 September 2022 di minggu manogot arian dohot botari, huriata papungo pelian tujolo dung sidung jamita, si pasahatota tu ulaon pahebakon ibadah dohot musik HKBP Pusat sialana i tapasahat na peliata na duminggan. Napaduahon namar bagas. Tikting paduahon. Di hari Sabtu tanggal 17 September 2022 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, di patupa pamasumasuon perbagason tu anak dohot boru ni huriata. Hari jantua marusaha sitorus, anak nyamata doktorandus hamonangan sitorus nahinan, tubuh ni inata sintua Anita Herto Mastaida boru Tambun, sian huta Jalan Al-Ikhlas 5 RT Onom RW Tolu nomor 12 Kelurahan Marga Mulia Bekasi wilayah Bethlehem. Ruas ni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik Saplusia Bekasi. Dohot Orwanna Yohanna Ronna Friska boru siahaan. Tubuh ni boru ni Amatta Fernando siahaan. Tubuh ni Inata Tenni boru Simangusong. Sian Huta Jalan KH Musa Setia Asih Tanah Tinggi RT 2 RW 24 nomor 20 Kelurahan Setia Asih Kecamatan Tarumajaya Kabupaten Bekasi. Ruas ni HKBP Kaliabang Perwira Resort Harapan Jaya Distrik Saplusia Bekasi. Patuluhon pertangyangan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 10 September dohot tanggal 14 September 2022 songon nasopal patupaun ni huriata do pertangyangan wilayah maringanan di Garejaon masuk pukul 20 WIB. Alani ni sosohon ma tusudi ruas ni huriata asariaro madohoti pertangyangani. Di hari Selasa di patupa wilayah Judea, Sion, Galilea, Jerusalem, dohot kanan. Nama kasuton pertanyaan ima wilayah Jerusalem. Di hari Rabu, ima wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon, dohot Nasaret. Nama kasuton pertanyaan wilayah Hermon. Napapaton parhepengon. Parhepengon ni huriata mingguon boy mata jaha di tikting. Saldo ni huriata pertanggal 11 September 2022 huria dohok diakoni 210.325.367 rupiah. Pusat 47.420.500 rupiah. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transistoria 6.050.000 rupiah. Sarana parkir dohok dalan 66.400.000 rupiah. Laos sinosohon ma tusudi ruas ni huriata asa tagaran ma pilihan bulan tabe. Pilihan permingguan virtual natapatupa di bagasta nang janji imat tabe. Tuhatta ma nama masu-masu parhepengon ni huriata. Napalimahon ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguon
toropna 47 halak. Parhalado doho ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debatana madok di Pesalemen 10 ayat 12. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. Songoni matik ting namasa dihurat dari bagasan nasaminggon tuhata masu saluhutna. Shalom.
Ale Tuhan debata amanami di sodoh kami Tuhan akan natinubus ni mudarnya anakmu Tuhan Yesus romar soba tujolom di bagasan sadarion marsaur kami ale Tuhan akan naung tinubus ni mudarnya anakmu Yesus Kristus nungau pasat kami tuho ale Tuhan ede puji-pujian nami tujolom di bagasan obason naeng pakulinganmu mahami saluhut na pungon marhite hatam na badiyay asi maroham dihami say patau mahami Tuhan marhite padonganion ni todim to di porbadia asa hujalo hami Tuhan hatami di roha nami ganup jala ukap emak saboy Tuhan hatami nagabe hanguluat di hami. Ima pangiduan nami diobason Tuhan. Tangihon ma pangiduan nami. Mangasahon gornya anakmu Yesus Kristus. Oloy ma pangiduan nami. Amin. Shalom madita manginang. Mauliate barita nauli nagabe turpuk jamita di minggu pas 10 toluhon dung Trinitatis. Ima sian natar surat sian buku nisi Lukas bidu 15 mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 10 tapai hutihut ma asa hujahahami naga besongon topik di minggu tasadarion ima di halomohon debatado hamu baun ni roha dungi di pasol hot torop akka si jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana lau tu mangihon hatana jadi marungutungut ma akka parise dohot si boto surat ia hatana sida dijakon do akka pardosa pola sa panganan ibana dohot nasida gabe dihatahon ibana ma upamaon tunasida ise hamu sahalak parbiru-biru 100 anggo tardep parsada siani naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang lao mengalului naso taridai pai maju paksa ia dung dapotsa dia peho matu abarana sian lasni rohana jadi dung sahat ibana tujabuna di papungu ma ale-alena dohot khobar hudulna di dok matu nasida marlasni roha mahamu rap dohot au ala jupangan au biru-biruku naung magoi hudok matu hamu sumatu sido gumodang lasni roha di Banua Gijang mida pardosa sahalak naolo paubahon rohana asa mida sia pulusia partigor naso pola paubahon rohana sida adong ma ulaning paropuan namar hepeng 10 hupang anggo mago sada siani naso pagalakon na palitona jala manapui bagasna mangalului takas hupang namagoi pai maju pangsa ia dung jupangsa di papungu ma akka ale-alena dohot khobar hudul nama dok marlasni roha mahamurap dohot au ala naung jupang au hupaku namagoi hudok matuhamu sumatu sido masalas ni roha di jolo ni aka suruh-suruan di debata mida sahalak pardosa napa ubahon
rohana ido sahatna. Di bagasan turpuk tahun adong 4 horong naro marpungu hati hai dina mangajari tuhata Tuhan Yesus ditiki na mangula dope ibana saleleng di Portibion. Ima didok nakningan dina roh Tuhan Yesus patupa pangajarion marpungu manasida sadamai sian horong si jalobeo sadamai sian horong didok perdosa dungi adong mamuse horong si parise dohot horong si jalobeo dohot si boto surat imana marpungu dina mangajari tuhata Tuhan Yesus sikap ni horong si jalobeo dohot pardosa dina mangajari tuhata Tuhan Yesus pitor takas dona sida paihut-ihut pangajarion ni tuhata Tuhan Yesus di pasol hot nasida do dirina tu tuhata Tuhan Yesus lau manangihon pangajarion panogunogon dohot jamita na pinasahat ni tuhata Tuhan Yesus jala takas nasida sian uduk dohot seret ni roha dina manangihon pangajarion ni tuhata Tuhan Yesusi di pasol hot dirina jala di bagasan hase repon ni roha nasida lahop manangihon hatani tuhata Tuhan Yesus alai Roma horong ni parise dohot si boto surat halakon ima na menganggap dirina nama cai badia si tutu jalan atok tong do memang nasida mangatusi akahata dohot mangajarhon akahatai alai anggotung na mangulahon dohot laho uduk tu akanau kinatahon na tungso diulahon nasida do jalan nasida sejot tongdo ditiki tuhata Tuhan Yesus mangula ala memang asing do pangajarion itu hata Tuhan Yesus tu pangajarion nasida manang panugunogon nasida berbeda situ tudo jala ala saitorop halak porsea jala uduk manangion pangajarion itu Tuhan Yesus jala boydo tuhata Tuhan Yesus lau patu paun akatada halongangan dia ka pangajarion nai moloro akanator di parpunguani dungi gabe selam gudang ma porsea di tuhata Tuhan Yesus gudang ma lam uduk tu pangajarion di tuhata Tuhan Yesus akhirnya saya dihilala rohana sidama gabe saya tersisi ma nang pangajarion nasida ai gabe lam torop mangihuton Yesus HP hami nungalam tersisi dia ka pangajarioni alani ma nasida setiap roh Yesus mengajari mana mga lehun akajamita panogunoguon dungi anggo nasida say neng mamuteni manang say paihut-ihut aka dia manon nasalah
Hobar tu aka adat aturan di tonga-tonga ni halak Yahudi. Nasai toktong di payhut-ihut nasida. Nasai toktong diajarhon, diaturhon di tonga-tonga ni bangsa Israel. Sai ido naing dipadapot sadi hari salama tuhata Tuhan Yesus. Ido na say toktong di bagasan rohana. Dan di bagasan rohana, di bagasan habuluson, haudukon, di namar pungui nasida, hadir di parpunguani, di pangajarion itu hata Tuhan Yesus. Ido ubain na pitor marungutungut manasida nakiningan. Dina jonok si jalo beo dohot pardosa, jonok manangihon ahananidok nitu hatta Tuhan Yesus. Gabe saya pitor garama rohana. Roma ungut-ungut sian horong na duwe. Ungut-unguti ahamanidok nasida. Pitor mamuteni ma nasida dungi di dokma bah ai dijakon nasida dope ape jolma perdosa pola sa panganan ibana rap dohot perdosa om manak kiningan menganggap dirina lebih suci lebih baik alaidang majalo tuhata Tuhan Yesus Kristus. Daudo rohana lau marpanguluyon manangihon hatan itu hata Tuhan Yesus Kristus. Ima ungut-ungut nasida ala rade si jalo beo dohot pardosai manangihon soaran itu hata Tuhan Yesus. Gabe diponis matu hata Tuhan Yesus. Bah ngasalai dah. Airat dohot pardosa. Bahasa di dok pardosa si jalobeo ala memang dianggap nasida do aka si jalobeo on berpihak tu panggonggomi ni halak rum ala nasida majalo pajak ala ini dianggap nasida do berpihak do on tuma pamareta ni rom dan gabe berpihak tu hamil tu bangso ni depata ido penilaian di rohane parise dohot si boto surati ido bena dianggap nasida ma jolma pardosa ala ni ulaon ni nasida gabe say dikucil homma akasi jalo beoon dangadong rupani pardomua di rohana sida manang kebersamaan di rohana sida dinalaho marparstaoran rap dohot tuhata Tuhan Yesus HP tuhata Tuhan Yesus rotu portibion ima laho paluahon saluhut jolma do dan berpihak tuhata Tuhan Yesus ada pihak alai kehadiran di tuhata Tuhan Yesus tu portibion imana universal lao paluahon saluhut jolma narade naolo majakon ibana di bagasan nguluna ido haroroni tuhata Tuhan Yesus jala ido tujuan sakap di debata ubana disuruh roh tuhata Yesus Kristus tu portibion jala tugas na muse ima lau paluahon saluhut jolma pardosa do ala nunga madabu jolmai tu bagasa dosa sasitong na parisepe merdosa do si boto surati pe merdosa do alai say menganggap dirina lebih unggul, lebih baik dan lebih taat di rohana sida, di rohana penilaian di dirina sendiri saya menganggap lebih hebat
sia dongan na halak na asing. Ima akhirna gabe say tubuh ma sogo ni roha bahkan ungut-ungut di bagasan roha nasida. Asa diboto Tuhan Yesus do ahana di bagasan ni rohani parise dohot si boto surat dinaung marungut-ungut nasida dung makatai nasida madok rap do ibana HP rap do akapar dosa dungi dang dipasob butuh hata Tuhan Yesus ungut-ungut naside alai dileu tu hata Tuhan Yesus do pencerahan pangajarion tu nasida asa nasida pe sadar disikat tingkah laku na niulahon nasida ahama pangajarion na pinatupan ni Tuhan Yesus jala somal do tu hata Tuhan Yesus marupama di pangajarion na selama na mangula ibana di Portibi di patupa upamai jala upamai sitongna somal do nang diulahon nasida somal do nang diulahon masyarakat na adong diluati ala memang peternakan do na lebih di ulaon di tonga-tonga nasida di bae contohna songon sada halak parmahan di gobarhon nakidingan molo adong 100 biru-biru dungi daktarida sada biru-birui beha pasobomu do si sada-sadai manang luluamu do nina tuhata Tuhan Yesus di bait ibana song sada suku-sukun lau mangaleon sada pencerahan tu rohana sida asa tung dapot di rohana sida mang di pikiran nasida bahwa nasida pe diulahon nasida do laho mangalului sada biru-biru ia tung dao biru-birui dang rat dot sapunguan nasaratusi ditinggal hodo nasia pulusia dungit lau mangalului tu inganan na asing jala di pasobu nasia pulusiai asa anggiat ningan di sisude biru-biru na pinarmahanai rap nasida sapunguan unang daoi unang manibili unang gabe lilui porluma ikon dilului dijalahi asaboy mo se dipadomo tu na 100 biru-birui digobarho Tuhan Yesus ma songon ido ibana bahwa Yesus Kristus ibana songon parmahan hita mana gabe songon biru-biruna molo adong halak nama nibil siadalan lomo ni rohani debata manang disido nasia pulusia alai dang apala dilehon rohana holat disi tung macai argado di rohani tu hata Tuhan Yesus sada biru-biru naung di togu muse jala diboan dilului jala laos dibaen tua barana alani holong ni rohana asa gabe rap sapunguan tu na 100 biru-birui asa gabe sapunguan didok tu hata Tuhan Yesus dah gabe boy mamarlas ni roha bahkan dibaen na kitua barana dungi duk sahat tu bagasna didok mana kiningan dijauh mamuse dongan parhudulna dongan sahutana akana ale-alena lau maka melihat tehon manang marlas ni roh harap dot ibana ala nong jupang biru-biru nalilui naung gabe gok 100 di papung idonan idot itu hata Tuhan Yesus asa
halak pardosa naing dilului tuhata Tuhan Yesus asa dipapungu asa gaberat marlasni rohana sida saluhutna. Ima upama di patuduhon di hatahon tuhata Tuhan Yesus laho mangalehon pencerahan, laho mangalehon pangatusion pangajarion tunasida asa anggiat diatusi kehadiran di Tuhan Yesus isa setongna neng marhua do. Ima lau paluahon makokok asa porsea di Tuhan Yesus Kristus asa malua. Ima upama na parjolo dungi di pabotoho tuhata Tuhan Yesus mamuse sadanari upama. Ima sada paropuan na adong 10 upang na hepeng na dungi magoma sedesian hepeng na 10 didok tuhata Tuhan Yesus dang mukid di pasobo na magoy pasti do ikut dilului di pagalak palito dungi disapui ikut dilului manang songon sada parupuan ate yakainang beharu pani adong mago kurabutta sada umpamana daktarida ya saya berusaha dohita lau marhua tah yakainang saya berusaha ai di dia do tah hubain di dia do tah hubain isok kiado HP medabu rupane dungi tabua masapu ate nas medabu do tuturuni podomanon dungi tasapui talului molo Jepang barang natalului bohado rohata akainang las rohata te heramulak ma todi tu badan ima prasaata alani lasni rohata khobar tu si manang tuhata Tuhan Yesus dinaroi bana tu portibion mangalului dibain ibana sadat perumpamaan asa tung takas dia tusi ala somal do di ulahon nasida ala nima dipasitong bahwa Yesus Kristus roto portibion ima lau paluahon saluhut jolma dakolan paluahon Parise seboto surat manang bangso Israel ale tu saluhut jolma natinopani debata di portibion kehadiran itu hatta Tuhan Yesus laho mangalehon asidoh tolong ni rohani debata jalalas ido nang napi natupana dinaradei bana mate humokop jolma pardosa asa dapotan hangoluan na manoktong si saliling nililing na asa dapotan haluaon si saliling nililing na ido harorona tu portibion jala ido naong pinapatar ni tuhata Tuhan Yesus jala hitape naong ido tay huton taha porsyai di naong hehe Yesus Kristus sian na mate jala di hari Minggu Roma hita memuji pasangapun kuar ni Tuhan manangihon hata ni debata manangihon suara ni debata mamakulingi hita asa anggiat lam tuturena asa anggiat lam tudasipna pakaporsyayot tadohot hina toguni pangihutonot tadi Tuhan Yesus Kristus dinaung radei bana mate humokopita marhite panubusion nai nungat dijalo nungat tajalo holong ni rohani di batan na balgas itu tu marhite-hite panubusion ni tuhata Tuhan Yesus Kristus dihau pinorsilang jala songon ucapan syukur tama nasa itu tong kita odop rotu bagas joro ni debata lau manangihon suara ni tuhata lau mamakulingi kita asa anggiat lam tinggal akabako-bako sifat-sifat naso hinalomohon ni debata alai tangi kita tu suara ni debata pangajarion ni hata ni debata laus tapa hobar tu pangajarion ni hata ni debata tu hata ni debata dungi taulahon ido nani igil ni tu hata
asa moloro tu gereja unang manian Holland rutinitas sabing manang kebiasaan sabing alai moloro tu gereja manang unang Holland naing boha salah situ manang boha Bibel proi dak sitong marjamita kolana ahado bodo songoni menilai halak na so uboto homiletik poda parjamitaon begitu adong do halak naro tuba jadi meragam sikap tingkah laku ni jolma dinaro tu bagas joro ni debatan nang sahat tu partikianon meragam motivasi dihita alai molo motivasi ta lau tu mangihon hatani debata lau manangihon suara ni debata dungi lam tatinggalhon akabako-bako sifat-sifat naso hinalomohon di debata sian hadiriota ima nasitong nang pejolma pardosa hita ala di halomohon debatado manang dihalasco debatado hamu baon ni parjahat songon si Daud nakiningan dina merdosa ibana ro panurirang natan paingoton ibana dihadusonne ngamardosa ho dibuat to si Betseba ninna sinatan dangga besuguro hani si Daud dina pinicang panurirang natan ibana alai ahado rosian hadirion ni si Daud dina pinatorang ni sinatani hadusaon nei dina mangalakup ibana dina dao ibana sia dalan lomo ni rohani di bata sadar ibana di pangulaon na jahati gabe di sol-soli ibana roy ibana tu adopan di debata mado nunga salah awale Tuhan tumpai yes mau sia nasa asini roham dosia nasa holong di roham jakon mau buri mau asa tung sak-sak au muse haroro ni sada halak di akah kekurangan na dia dopan di debata tung macai argadoi jala idonani igil ni debata sian saluhut asa gabe lam denggan parange dina tatangihon hatani debata manugunogu dohot mangajari tung imalas ni rohani debata molo mulak sada parjahat sian ulon hajahatonna manada ibana muse manang ditangihon muse hatani debata gabe marulopolop maibana marlas ni roha maibana ido kehadiran itu hata Tuhan Yesus dinaroi bana tu portibion laho paluahon saluhut jolma pardosa jala dipersiapon ma dalan asa sahati tatu hanguluan nama noktong sisa liling na isi madalani tidak di Yohanes ate 14 ayat onom audo dalani dohot hasitongan dangadong nasahat tu amai ia somarhite sianau porsea di Tuhan Yesus Kristus naung makokop dohot paluahon jala kesadaran dohot ucapan syukur tatu adopan di debata pabuan naung ditobus mudar ni tuhata Tuhan Yesus kita tetap maita setia merubah sikap unang manyan songon parrohaun ni halak parise kemunapikan sabing molo adong nahurang pitor marungut-ungut unang ma molo adong akan nahurang lobi unang say akan nahurang lobi ditiup alai bolok ma akan nahurang lobi paereahi ma hata ni debata nama ben hita sonang mardame lasro hata ido nanaing dipaingoton songon si jalobeo rade ibana tangi di soaran itu hata Tuhan Yesus jalalas ido naing ma lam tapadenggan komunikasi tarap dohot tuhata Tuhan Yesus marhite na rade hita martangiang rade hita manangihon hata ni debata marhite hata nai
dungi laos ima pahoton patuguhon kita dina mangadopi ragamnya kahamaolon natabolus di portibion silih berganti akasi pikiran tarlumobi di situasi kondisi di partikianon di dalam berat nang perekonomian rikot naing dipadasip nang pakaporsyayota asa unang madabu hita tu bagasan padilean alay naing tok-tok hita to gumar haporseaon tu debata para si rohana sumurung dot pardengan basa do tu Tuhan Yesus Kristus nang tutod di porbadia na tok-tok mangalinggomi hita saleling di portibion naso jadi hita tahutan ala ibana tok-tong mangaramoti madongani hita dohot hatana say tok-tong manogu-nogu hita lahomar pos ni roha tuadopan ni debata alani hata ni debata imana gabe merubah sikap perilaku tindakan nasohin alomohon ni debata asa gabe ngulutai tu na lebih baik sian hari tu hari lam uduk serep jala lam tok-tong tugu marhapor siaun tutuhani ima tok-tong naeng harapan naeng pinangiduni tuhata Tuhan Yesus marhite turpukon ai di halomohon debatado nakningan hamu baon ni roha tong say di pargugoi Tuhan imay tatotong lau paubahon roha sikap pangalahon naso hinalomoni debata saliling di portibion asa sahat kita tuhanguluan nama noktong si saliling nileleng na tuhat tama nama masu-masu hita amin. Ali Tuhan di patama nami mulyate marohanami di huali Tuhan di panukunukunmu di hami di bagasan senaryon sanggiat toktong tinggil hami manangyon suara mama kulingi hami Tuhan di pardalanan ningulu di portibion jala hatami toktong hutang hok kami hatami toktong nagabi senjata nami lau mangalo ela-ela ni portibion jala hatami toktong nalaho merubah sikap perilaku tindakan naso hinalomohonmu sian ngulu nami alani Tuhan urupi hami todim nabadiai matoktong namar kukui hok kami kanuk marasada-sada asanggiat huboto hami manirang nadinggan dot naroa nadinggan hatami itoktong hupai nuinu hami di bagasan rohanami hutiop hami akan naroai hubolokok kami asalam tudenggan na parangin ang pabainan nami saliling mangulu hami Tuhan di portibion pahasu-pasu masaluhut ruas ni huriam namar pungusan darion nalau memuji pasangapun guarmu nabadiye homa toktong na mga leon las ni roha di nasida hotoktong na manugu-nugu nasida Tuhan pasu-pasu akan nyula ni tangan ni saluhut ruas ni huriam asalam manada Tuhan dia kadingkan di basam gabe toktong hami sidok mau liate tuadupanmu di pardalanan ningulu nami argado hami Tuhan ditubuso marhite mudar ni anakmu nasasada naung sinurum roto portibion alani Tuhan saya patau mahami toktong lau makaposi lau majak koni di bagasan rohanami bi di bagasan tikion Tuhan dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton na subuh na sida Tuhan rotu bagas joromon mamuji pasangapun kuarmu say leon manang hahi pason di nasida asanggiat buy na sida tuaka minggu-minggu na mangyut rap hami Tuhan lau rotu bagas joromon mamuji pasangapun kuarmu na badie ruas ni huriam na di bagasan setahunon hotoktong na mga puli ruas ni huriam na marlas ni roha di umur na pinasahatmu di nasida say homa na manugu-nugu na pangajari nasida toktong madok mauliate tuho asa anggiat toktong nasida Tuhan lau mamuji pasangapun guarmu di pardalanan ningulu nasida di portibion Tuhan di bataman nami nang di bagasan tikion dia kaulaun di tonga-tonga di huriam baik dia ke pertangyangan saya homa toktong na manungguli salut ruasmu laho marsaur rabdo maningon manangon suaram asa marhite hatami Tuhan bui lamtang pakka porsion nami mangyut toko Tuhan di bataman nami songoni Tuhan nang disakap di anak
dot diborun ni huriam dinanai majalo paso-paso parbugason na sidali Tuhan mamuka parsaripeon na baru asi maroham li Tuhan say homa napatiurhon dia kasakap na sida bain mana sida Tuhan gabe keluarga na berbahagia na toktong uduk na sida di hadapanmu na tau palason roha ni kanub na humaliang homa toktong ali Tuhan na patiurhon dia kasakap na sida padau sian ragamnya kaparmaraan ali Tuhan di batama nami dinaneng mulak hamian Tuhan sian bagas coromon sahat tu tanganmu madaging nang to dinami ramoti mahami saluhutna manang tu dia hami Tuhan mangalak kasadarion hona manggonggom padau sian akar ragamnya kahasusaan ima pangiduan nami di bagasan nopason Tuhan saya tangihon ma pangiduan nami mangasahon goar ni anakmu Yesus Kristus olo ima pangiduan nami hobar tulo muni roham amin. Marede mahita laos tapasahat mapeliat tatujulu. Holan sana
Manyakon mapilian na tapapungon tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon na denggan dohon nasau libasa na mauliutus hupa saat hami masianan lehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe wap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasia kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite ite todim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu kami asalam girgir hami mandok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomni roham di benotongon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami songon panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala dipasaorhon ma damena tuto ditabi.